İstanbul Başakşehir'de ev halkı akşam yemeği yiyordu. Salondaki dekoratif şömine bir anda bomba gibi patladı. Yangın çıktı ve bir kişi hastanelik oldu. İçeridekiler kelimenin tam anlamıyla ölümden döndü. Peki son dönemde popüler olan dekoratif şömineler tehlikeli mi? Eğer şimdi ekrana gelecek kullanım kriterlerine dikkat etmezseniz kesinlikle evet. Alev alev yanıyordum. Görsel şölen uğruna ölümle burun buruna geldiler. Dekoratif şömine alev topuna döndü. Bir aile yok olmaktan saniyelerle kurtuldu. 4. kata kadar da islerimiz ulaştı. Bu patlamadan bir 5 dakika öncesine kadar sipariş verecektim. Bunu konuşuyorduk, ne kadar güzel ambiyansı var diye. Bunun üzerine olması şaka gibiydi. Yalnızca hoş bir ambiyans istemişlerdi. 41 yaşındaki genç kadın eline çakmağı aldı, dekoratif şömineyi yakmaya çalıştı. Ancak kullanmasını bilmiyordu. Bir anda içindeki jel bomba gibi patladı. Alevler bir anda her yeri sardı. Derya Yavaş'ın vücudunun %30'u yandı. Acı içindeki genç kadın hastanede. Eşi ve arkadaşları ise neyse ki yangını hafif atlattı. Komple dirsekten altım yandı. Çünkü o patlayınca ben refleksle şöyle yaptım. Şu bölgem komple yandı. Göğüs altı bölgem kasıklara kadar komple yandı. Ağır yaralı olarak kabul ettiğimiz ayda en az 2-3 vakamız oluyor. Üzerinde zaten yanıcı diyor. Hemen yan tarafında zehirli diyor. Ve burada diyor solunduğunda da size zararlı diyor. Asla suyla sönmeyen bir yakıt söndüremedik. Sitenin güvenliğini çağırdık ve yangın söndürme tüpüyle ancak müdahale edip söndürebildiler. Suyla kesinlikle müdahale edemezsiniz. Nemli bir havluyla üstünü kapatıp hani en azından parlamasına, patlamasına karşı hem bir tedbirle söndürmüş olursunuz. Peki dekoratif şömineler hangi durumlarda tehlikeli? Jel ve sıvı tamamıyla bitecek. Bu şekil elle kapatmanın riski var. Hem mangalda hem de dekoratif şöminelerde kullanılan tutuşturucu jeller özellikle hali hazırda yanan bir şöminenin üstüne dökülürse riski artırabilir. Parlama ve patlama yaşanabilir. Yanma riskimiz her zaman var. Uzmanlar özellikle kalitesiz ve ucuz kimyasal maddelerin kullanımında daha dikkatli olunması gerektiğini söylüyor.